generasi anak panah yang ditempah akan melesat melalui penglihatan. Generasi yang memenangkan generasinya akan mengalami suatu kegerakan yang tak tertahankan. Bermodalkan hidup kudus, penuh karunia dan menjadi pembeda dengan dunia adalah nafas utama gerakan anak-anak muda. Tahun 2022 akan menjadi tahun penuh visi dan kejutan Tuhan, karena di sini penyertaannya tak berkesudahan. The year of faith and multiplication. Mari kita izinkan Tuhan berkarya dalam hidup anak-anaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah la nabiyya wa la rasula ba'dah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ba'd. Anak-anakku yang saya banggakan, patutlah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena siang hari ini kita masih dipertemukan dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Marilah kesempatan ini kita gunakan untuk taqarrub ilallah, mendekatkan kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah, dan mudah-mudahan apa yang akan kita lakukan ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan diakui sebagai amal ibadah yang memang diridhai olehnya. Kedua kalinya salawat ma'assalam biqauli Allahumma shalli ala Muhammad kita aturkan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan kita petunjuk dua wasiat, yakni Al-Qur'an dan Hadis. Mudah-mudahan dengan bacaan sholawat kita semua menghantarkan untuk mendapatkan syafaat dari baginda Muhammad SAW. Dan aku yang saya banggakan, seperti biasa, ibadah kita akan kita awali dengan baca istighosah. Kali ini istighosahnya lebih banyak bacaannya. Kemudian kita lanjutkan dengan tahlil bil ikhtisar, jadi tahlil ringkas, doa, kemudian materi, gitu ya. Marilah kita mulai, kita awali dengan baca syahadat bersama-sama. Tajdidun iman, memperbarui iman kita. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taqarraba ila Allah wa rasulihi wa awliyaihi wa jami'u salafus shalihin wa likulli shalihah ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الذين أنعمت عليهم وإلى حضرة روح أبينا آدم وأمنا سيدنا حواء وتنزل بينهما إلى يوم القيامة. لهم الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم إلى حضرات أرواح أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. لهم الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم وإلى حضرة أرواح إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والقربى والعلماء والعاملين والمصنفين من جميع الملائكة المقربين خصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. لهم الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم وإلى حضرة أرواح أولياء التسعة خالصا وولجاء ووجورا خصوصا صاحب الولاية
لهم الفاتحة صراط الذين إلى حضرة أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بمشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخ ومشايخنا لا ولمن اجتمع عنها هنا بسببه الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة لحاجتنا وحاجتكم حاجات kita semua lahumul fatihah. Sambil saya tunjuk ya. Yang kita baca pertama ya. Mulai Astaghfirullahaladzim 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 Astaghfirullah العالم لا حول ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا الله يا قديم يا الله يا قديم يا الله يا قديم يا سميع يا بصير يا سميع يا بصير يا سميع يا بصير يا سميع يا بصير يا مبدئ يا خالق يا مبدئ يا خالق يا مبدئ يا خالق يا مبدئ يا خالق يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا لطيف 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 أستغفر الله العظيم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم إنه كان غفارا اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا الله اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي كاملة وكاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا
محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام وجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا بديع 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 ياسين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعنا بالله العلي العظيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا على دين الإسلام. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدينا على دين الإسلام. بسم الله ما شاء الله لا يسوق خير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. سألوا يا غفار عفوا وتوبة بالقدر خذ من تحيله. يا جبار يا قهار يا ذا البطش الشديد خذ حقنا وحق المسلمين مما ظلمنا والمسلمين تعدد علينا وعلى المسلمين. يا جبار يا قهار يا ذا البطش الشديد خذ حقنا حق المسلمين ممن ظلمنا والمسلمين وتعد علينا على المسلمين. يا جبار يا قهار يا ذا البطش الشديد خذ حقنا على حق المسلمين وممن ظلمنا والمسلمين وتعدد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس من صدور الناس من الجنة والناس. الله
أكبر لا إله إلا الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم أفضل ما كنت على النبي من قبل أفضل ذكر فاعلم أنه لا حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم. Oke anak-anak silakan aminkan doa saya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan في مزيد يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطان الخير وصلي وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصلي وسلم على محمد في كل وعين في المالين علي إلا يوم الدين اللهم تقبل وأحسن ثواب وقرأنا من القرآن العظيم وهللنا وما سبحنا واستغفرنا كما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ونهدي إلى حضرات سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعين محمد صلى الله عليه وسلم وإلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين خصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين من مشارق الأرض إلى مغربها بر وبحرها خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا اللهم اهدنا وجددنا وجدنا ونخص قصدنا إلا واجتنبنا بسبب واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل اللهم ربنا الحق حق وارزقنا اتباعه والباطل باطل واجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة للمسلمين بسير الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم Amin. Oke anak-anak. Yang tadi bacaan istighosah, kemudian tahlil ikhtisar. Kita lanjutkan materi ya. Materinya tidak ada judul. Saya tanya Angga, tidak ada tema Pak. Temanya bebas. Kira-kira pada pertemuan kali ini enaknya kita tema apa? Nggak tahu, Pak. Temanya terkait dengan peristiwa 27 Rajab. Ada peristiwa apa itu? 27 Rajab. Ada yang tahu enggak? Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Apa itu Isra Mi'raj? Apa itu Isra Mi'raj? Isra Mi'raj itu ada berapa kata? Dua. Isra dan Mi'raj. Ya, Isra ini apa Isra? Jadi asmomennya biar kalian semuanya lebih ngerti. Isra Mi'raj itu apa? Yo. Itu Pak, Isra itu perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Mekah. Di Mekah terus ke Masjidil Aqsa di Yerusalem. Terus Mi'raj itu adalah perjalanan Nabi dari bumi menuju ke Sidratul Muntaha. Langit ketujuh, kayak tempat tertinggi. Sidratul langit ketujuh atau Sidratul Muntaha. Jadi gini, Isra adalah perjalanan malam hari. Harus ada kata-katanya malam hari. Perjalanan Nabi Muhammad pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Palestina. Kemudian Mi'rajnya itu dari Masjidil Aqsa Palestina kemudian menghadap ke Sidratul Muntaha karena dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Waktu itu Allah mewujudkan wujud aslinya apa tidak? Sepengetahuan kalian. Mewujudkan enggak? Enggak ya Pak. Enggak mewujudkan. Jadi kalau dulu ada Pak Andi sejarah itu ketika ada event-event ibadah kayak gini mesti beliau kalau tak suruh isi sedikit gitu atau tambahan gitu mesti yang disampaikan beliau adalah sholat 5 waktu, sholat jangan sampai lupa. Kita Islam itu ibadah wajibnya itu sholat, pokok kuncinya itu sholat. Karena nanti kita amal apapun itu, baik amal jariah, sedekah dan sebagainya, tanpa kita melakukan sholat maka itu akan menjadi sia-sia gitu. Karena amal yang pertama kali dihisab dihitung adalah amal ibadah sholatnya. Karena sholat ini adalah ibadah spesial. Allah langsung memanggil Rasulullah Muhammad SAW.
Yang awalnya berapa rakaat? 50 rakaat itu. Kemudian ketemu Nabiullah Musa, suruh nurunkan kembali lagi ya, mulai 50 turun sampai 5 itu. Kemudian 5 itu disuruh Nabi Musa untuk nurunkan lagi, tapi Nabiullah Muhammad malu dengan Allah, kok naik turun mulai 50 sampai 5 kok sih 5 kok minta diskon mana gitu. Jadi Rasulullah itu malu gitu. Makanya kalau Rasulullah itu ibadahnya itu tidak mau memberatkan kaumnya. Salah satunya adalah kunut aja beda ya. Kunut bagi orang NU Nahdliyin pakai kunut kalau subuh. Kalau saudara kita yang lain ada yang tidak pakai kunut. Itu kenapa? Ya, karena Rasulullah punya alasan. Yang meriwayatkannya beda. Itu. Seketika pakai kunut Rasulullah, seketika juga tidak pakai kunut. Karena tidak mau memberatkan. Salah satu contoh ibadah lainnya tarawih, ada yang 23, ada yang berapa 13 atau 12 atau 11. Itu gimana itu? Yang benar yang mana Pak? Semuanya benar. Yang nggak benar yang tidak sholat. Tuh Pak, seandainya saya ini kunut, kemudian saya jamaah di tempat lain, katakan Pak, saya tidak tahu itu komunitas Islam yang seperti apa. Kemudian mereka tidak kunut, apakah saya harus kunut Pak? Ya tidak usah, ikuti mereka. Kita jadi makmum, lah imam itu rukuk ya sampai kunut dewi lah ya aneh. Padahal makmum itu harus mengikuti imam. Nah, sampai keluar dari itu ya jamaah tadi. Seperti itu. Terus bagaimana ibadah saya? Wah, internet yang jual benar. Oke. Terus bagaimana ibadahnya? Ya ibadah kunutnya ya tidak masalah, untuk sunnah aja kok. Gak usah dibuat perdebatan dan saling menjatuhkan. Yang penting intinya itu ibadah. Yang tidak mau ibadah itu yang harus diajak, yang harus dibenahi. Seperti itu. Nah, ketika Isra Mi'raj sudah tahu maknanya, hikmahnya apa juga sedikit tadi saya singgung ya, penerimaan ibadah sholat. Menurut kalian, sholat itu penting enggak? Itu penting, Pak. Penting ya, logikanya itu seperti kita mandi sehari 5 kali sama mandi sehari 1 atau 2 kali. Sedangkan tempat mandinya ada di belakang rumah kita. Kan yo lebih seger, lebih wangi, yang sergap mandi lah ya gitu. Padahal ya tempat mandinya itu di belakang rumah kita. Tapi sholat itu kenapa banyak dari umat Islam yang mengabaikannya? Paling 2-3 menit selesai, akan tetapi rasanya itu berat. Ya karena ini sudah janji setan. Nah, mereka akan ngeridu, akan membujuk anak cucu Adam untuk menjadi bagian dari komunitasnya, bagian dari sekutunya. Diridu, kemudian Allah mengabulkannya, boleh sama ajak oleh anak cucu Adam, boleh, tetapi tidak akan mungkin bagi mereka yang punya iman dan ketakwaan gitu. Jadi bagi mereka yang punya iman dan kekuatan takwa kepada Allah, maka sholat akan tetap jalan. Karena itu nanti kalau sudah terbiasa, kemudian kita tidak melakukannya, akan ada merasa kehilangan gitu. Kita biasa sholat duhur atau sholat maghrib lah, biasa gitu. Kemudian kok kita setengah lupa gitu. Pasti nanti hati kita akan menjadi nggak tenang. Apa ya sing kurang ya? Apa ya? Pasti gitu. Kalau tidak biasa coba aja. Karena terbiasa. Dia kayak gini ya. Kamu memakai akik lah, kayak gini ya. Dan suatu saat akik ini lupa kan. Kamu taruh di kamar mandi. Kamu keluar udah main-main, terus mesti ada yang kurang. Apa ya sih kurang? Jadi gitu. Karena terbiasa. Ini hanya barang mati aja. Apalagi ketika kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun dengan
ketika waktu subuh itu yang sangat berat dan pahalanya tinggi itu kalau kita niatkan serius, ya contoh gini, ya Allah ketika tidur ya bismika Allahumma ahya bismika wa amut, kemudian ya Allah saya mau sholat itu, mesti nanti di waktu itu kamu akan dibangunkan dengan berbagai cara. Siapa yang bangunkan? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya bagaimana? Ya dengan caranya Allah, ya dengan cara yang halus. Kalau nanti dengan suara yang lantang ya sampai melayu, Mas. Contoh, bisa jadi kamu nanti di jam-jam itu mau pipis, mau kencing, jadi koyo itu mau kencing itu bisa jadi, atau nanti membangunkannya pas waktu itu kamu mendengarkan suara kokok ayam atau suara burung peliharaan kamu di rumah atau kucing atau apalah mesti, atau bisa jadi dalam keadaan mimpi, kemudian mimpi kamu itu jatuh dari atas selip lah gitu. Itu bagian dari cara Allah Subhanahu wa Ta'ala membangunkan kita untuk ibadah, tapi tanpa kita sadari. Kadang itu gitu. Ada lagi nanti waktu subuh tidur digigit nyamuk, merasa gatel-gatel itu. Nah itu bagian tadi Allah membangunkan kita untuk ibadah. Ketika kita sudah niatkan pas waktu mau tidur itu, mesti seperti itu. Tapi kadang-kadang manusia itu terlena dengan itu. Cokot nyamuk dicapek, dikukur, kemudian dia dapat seperti itu ya. Jadi saya berharap kalian menjadi muslim yang kafah. Pun saya juga sama, belajar masih. Kalau sudah terbiasa 5 waktu, kemudian kita tingkatkan lagi itu menjadi sholat khusyuk itu seperti apa. Jadi sholat tidak mengingat sesuatu yang ada di dunia itu adalah sholat khusyuk. Saya yakin, bahkan saya sendiri itu ketika sholat pikirannya kemana-mana. Bisa kadang itu ketika punya program ya, kayak Caca pokoknya saya nanti punya program ABCD besok itu ada sholat pun ingat gitu. Allahu Akbar, ingat itu mesti udah. Kalau sudah terbiasa 5 waktu, nanti kita tingkatkan menjadi sholat yang khusyuk menghadap Allah. Kalau kalian sudah merasakan sholat yang khusyuk, pasti kalian akan merasakan nikmatnya. Minum es krim nikmat, tapi tidak seperti itu nikmatnya. Makan sate gratis enak, tapi tidak seperti itu. Ketemu pacar, ada sesuatu yang menyenangkan, tetapi tidak seperti itu rasanya. Nanti kamu akan menemukan hal itu, tapi harus belajar. Jadi ketika orang itu sudah khusyuk, Allahu Akbar, menghadap Allah selap gitu, itu enak gitu, ringan gitu. Nanti monggo dipelajari, atau nanti kalau ketemu kita sharing bagaimana kiat dan cara-caranya. Saya pun juga masih belajar. Nah, seperti itu. Menurut kalian, sholat 5 waktu itu di waktu manakah yang kalian sulit untuk melakukannya? Kebanyakan dari kalian. Dana, ayo, dana buka ini. Tes dana. Apa? Sholat apa kira-kira? Halo? Cek. Gak konek. Kenapa? Duh, gak konek di situ ya? Putus ya? Internet putus paling, kok. Pak. Nyambung kok. Ya, sekarang nyambung. Enggak. Sholat 5 waktu itu, menurut kalian yang mana yang sulit? Oh, yang paling sulit, Hah? yang paling sulit subuh lah, Mas. Ya, jelas. Apalagi adem-adem Pak ini sih dia. Iya, padahal rakaatnya loh itu buat. Tapi habis sholat subuh biasa kayak lega ya. Terus udah tenang terus tidur lagi. Nah, enggak apa-apa sih tidur lagi. Seperti ini kewajibannya, iya benar. Nanti kalau ada sesuatu yang biasa itu tidak dilakukan tuh tidak lega gitu. Benar itu maksudnya. Banyak yang sholat subuh itu. Tapi kalau itu sudah dibiasakan nanti yo enak kok. Subuh ya, 2 rakaat tapi itu luar biasa.
pahalanya. Bahkan ada beberapa dzikir-dzikir khusus yang dilakukan di waktu subuh, luar biasa banget. Oke, itu saya yakin kalian bacaan sholat semuanya itu bisalah, mulai dari takbir sampai salam. Nanti ketahuannya ya ketika praktek nanti ya, karena ada beberapa anak yang tidak bisa sama sekali, niat ya tidak bisa, niat tidak bisa. Nah ini kan ibadah ubudiyah sing apa ya, makanan sehari-hari gitu loh. Jadi jangan sampai tidak bisa. Kalau memang tidak bisa, ya cari teks lah, Kak Popo wis, tidak harus menghafal. Depannya tulis fotokopi gede, harus di depan, tidak apa-apa latihan kok. Lama-lama kan hafal sendiri. Oh, tidak banyak panjang. Ya seperti itu. Isra Mi'raj membawa wahyu sholat. Surat apakah yang di dalamnya mencantumkan peristiwa Isra Mi'raj? Dalam Quran surat, ayo browsing. Surat sesuai dengan namanya Isra. Surat belum nemu. Surat Al-Isra. Al-Isra cantum dalam Al-Quran. Ini sesuai lah. Nah, menurut kamu, logika kamu sendiri sih, peristiwa Isra Mi'raj yang sekian jauh itu dilakukan hanya sepertiga malam, itu mungkin apa tidak? Tidak mungkin ya. Tidak mungkin. Itu gambarannya kan kayak gini. Ada seekor semut, kemudian bertemu dengan semut lain. Ditanya, kamu dari mana? Loh, saya dari mall terdekat sini mana? PTC. Pakuwon Pak ya, PTC Mall. PTC lah. Saya dari PTC. Kata semut satunya, nggak mungkin. Tadi lo kamu di sini kok datang-datang kamu bilang PTC. Ini semut ya. Kamu jalan aja berapa hari itu ke PTC. Itu kalau nggak keinjek sama orang sama mobil. Kalau keinjek pindah tempat kamu. Nggak percaya temen nih. Baru si semut yang ke PTC cerita. Saya tadi itu loh gini loh. Saya itu tadi itu cari makan. Kemudian saya itu pas di sakunya yang punya rumah. Ya yang punya rumah ke PTC naik mobil. Lah aku pas di situ katut gitu loh. Ikut. Jadi saya itu di saku bajunya. Kemudian beliaunya itu kembali ke sini. Saya itu melihat di daerah sana itu ada ini. Logikanya kayak gitu loh. Ya, kalau sesama semut yo, payung kino nggak mungkin lah. Itu hayal banget. Podo-podo semut cuwil itu. Pirang menit, pirang jam lah katakanlah. Terus bolak-balik, wis barang dingin, kalau nggak mungkin. Lah Rasulullah pun sama. Seperti itu. Karena yang dinaiki itu bukan kendaraan biasa. Yang dinaiki bukan ciptaan manusia, tapi ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang disebut dengan apa itu di peristiwa Isra Mi'raj. Yang dinaiki Rasulullah burak, duduk buruk kayak ibu-ibu. Ada beberapa pendapat bahwa wujudnya itu kuda bersayap. Ada lagi yang berwujud sinar, petir, macam-macam, tidak apa-apa lah. Karena memang perjalanannya sangat singkat. Karena waktu di dunia dan di alam fana, artinya itu alam akhirat, itu memang beda banget. Bisa jadi 1000 tahun di dunia, di sana beberapa hari atau 1 tahun. Gitu. Jadi ketika di sana itu ya langsung tahu semuanya gitu, mulai dari surga, neraka, ada peristiwa apapun semua tahu. Bahkan waktu itu ditanya, kalau kamu memang ke sana dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu sekian menit,
dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, apa yang kamu lihat? Terangkan semua sama Rasulullah. Jelas gamblang baru mereka iman. Kecuali Abu Bakar. Abu Bakar aku jadi Rasulullah wis percaya wae. Makanya dikasih gelar As-Siddiq yang membenarkan. Abu Bakar As-Siddiq. Jadi Abu Bakar yang membenarkan, orang yang benar. Membenarkan apa yang dikatakan Rasulullah apapun itu karena saking yakinnya. Seperti itu. Sudah cukup saya kira, waktunya udah habis. Bener enggak? Belum ya? Jamnya beda ini. Di sini tuh jam 12.25. Jam tangan saya 12.18. Sampai jam berapa ini nanti? 20? Di saya 12.21, Pak. Loh, kok aneh? Jamnya bener sih di ini. Nah, sekilas. Kalau jam Pak. Gimana? Angga yang tahu, Pak. Iya, Pak tanya. Orang 5 menit. 6 menit. Ya, wis. Yes. Buat penutup aja. Jadi seperti itu sekilas peristiwa Isra-wal Mi'raj. Kalian umat Islam setiap ada momen PHBI, tahu PHBI kan, peringatan Hari Besar Islam. Kalian harus tahu kemudian asal muasalnya itu apa dan seperti apa ceritanya, supaya Islam kalian benar-benar Islam dan tidak mudah digoyahkan. Karena ada beberapa aliran Islam yang aneh-aneh sekarang itu ya. Kemarin tuh viral itu waktu demo ya di Kemenak gitu, mungkin bisa jadi demo tentang adzan yang lagi viral itu. Nah, itu sholat, ada salah satu orang berjubah hijau di atas mobil melakukan sholat, rukuknya 2 kali. Ya itu loh ya aneh tau. Rukuk 2 kali, kayak itu orangnya nggak jelas, ragu dan sebagainya. Mungkin kalian sudah pernah lihat ya video atau beritanya kayak gitu loh. Jadi kita sebagai umat Islam itu harus tahu sejarah kebudayaan Islam atau SKI-nya. Itu, oke anak-anak, terima kasih atas perhatiannya. Saya kira cukup. Nanti bisa kita lanjutkan untuk pertemuan-pertemuan berikutnya, baik pertemuan dalam ikatan agenda ibadah seperti ini atau pertemuan-pertemuan dalam pembelajaran di setiap jadwal atau harinya. Mudah-mudahan pertemuan kali ini mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan keluarga kita, teman-teman kita juga dikasih berkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dijaga kesehatannya, dijauhkan dari balak dan musibah, dan mudah-mudahan kalian khususnya kelas 12 ada kelas 12 dari ini. Pastinya ada ya. Harusnya ada sih. Saya doakan mudah-mudahan ujiannya semuanya bisa mengerjakan hasil maksimal, pada akhirnya nanti mendapatkan tempat kuliah yang mereka tuju. Ala hadin ya Mustafa al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ya anak, wa'afu minkum wallahu a'fu illa kum thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.